yakoJuda, yafika indoda yasezulwini, yafika indoda yomlilo, yazosilanda singamakhoboka esono, uSathana esenza upopayi bakhe, uSathana esikhapaza, uSathana esichabalalisa, sesitshengezimvu esingenamalusi. Wafika umalusi omkhulu, agama lakhe linguYesu. Oh, hallelujah. Athi xa ibhala mna ndingumalusi omkhulu, ezam izimvu zindiva ngamangelizwi zibe seziyandilandela. Yeah. Njengokuba silapha nje, asizanga kuzolandela utata uSamba, asizanga kuzolandela utata uMbhele, asizanga kuzolandela umama uMnyaka, asizanga kuzolandela utata uKalaba, kodwa inye indoda esiyilandelayo igama layo nguYesu. Inye indoda eyafayo esiphambanweni igama layo nguYesu. Asilandeli baprofeti, asilandeli bafundisi, asilandeli bavangeli, asilandeli bantu, kodwa inye indoda esiyilandelayo is the man Jesus Christ. Lethi lenkosi wakho yisukufanele abafileyo, ingcwaba lakhe li-empty. When you can take journey to go to Jerusalem in the tomb of Jesus, you can't find the bones of Jesus Christ. His grave or his tomb is empty. But when you travel to KZN, engcwabeni likaChaka Zulu tata uMbhele, engcwabeni likaChembe, engcwabeni likaLehanyana, engcwabeni likaHintsa ukumkani wamakhosa, uzawufika amathambo ekhona. But xa usiya eJerusalem, engcwabeni likaYesu uvukile, alinamathambo, ingcwaba lakhe li-empty. Ngiyasixelela ukuba nosimkhonzayo uvukile, asikhonzi into efileyo, uyaphila. Nosimkhonzayo uyaphila. Hallelujah. Uvukile, Jesus. uvukile, uvukile, uvukile. Uyabona abangcwele, uyabona abantwana bakaThixo, ungasitheleli, ungasitheleli. Nditsho sopha eklasini yakho mama uMnyaka, uhlohla abantwana bakho, but kha ubahlohle uphethe inkazimulo kaThixo, because lizwe lenkosi lithi uThixo akahlali ezindlini zenziwe ngezandla, but uThixo uhlala emizimbeni tata uMbhele, because imizimba yethu is the temple of the Spirit of God. Now uThixo uhlala ngaphakathi kwethu, noba sihamba madoda kwistrato zaseKhizane sihamba naye, noba upha iMandela uhamba naye, noba usesikolweni uhamba naye, because we are the carriers of the presence of God. Ngexesha lakudala uThixo, bantwana bakaThixo, wayihlala etyayeni, but now uThixo uhlala emizimbeni yethu engcwele. We are the carriers of the presence of God. Sityenya yokuhlala umoya kaThixo, noma singena siyazikhaba izigodlo zobumnyama, ngoba sihamba nepresence kaThixo. Baba, ndicela undifundele verse 18 mama uMbhele. By oppression and judgment he was taken away, yet who of his generation protested? For he was cut off from the land of the living. For the transgressions of my people he was punished. Awuphinde kancinci ufunde nje